26 Asrambari constituency ni bisingo khopjaknai Lathakami amchaio amchaini no montri Animesh Debbarma amchaini lukurokni khani kok tei amchaini lukurok bai dadak sidang malainani muchungmano twiwino bo bahai jwngjalo tong amchaini lukurok hinwi thangwi malaimani. Oboni logi logino kami amchaini lukurokno sari tei maising jorani bagwi ri kutungbo bakjakha. Oboni logi logino CPIM ni tangphang amchaini CPM tei BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaimani bo nukjakha montri Animesh Debbarmani yak romwi. Nainaidi Khumpui TV ni mangpili o. Anjali Ravidas tabuk koinai bwskango phainani bagwi. Minister sir, tini sa riwi bono lamsagwi naharnai. Joto pal. Belai hambai. Bwskango phainani bagwi. Public bai halok bohani ba public bai. Long live, long live, Tipra Motha long live, Tipra Motha long live, Bubagra, Bubagra long live, Bubagra long live, CPM, CPM tei BJP yakarwi phainai rok khabai khukbai lamsogo. Tongo chini zonal ni, sub zonal ni adongrok, chini juda juda beremni adongrok, adong juksongrok, joto phainai takhuk tei bukhuksongno kha kaham yapharwi ang o kok sama bai ang manya. Norok ang kok sama bujiya bwle. Bo sama bo ang bujiya. Ang norokno kisisa kok sai khwnarnai. Ani phaima late wngkha, kwbangma borok kasujak kaisa. A borok rokno khibiwi phai manya. Borok malaimang, malaimang 12ta baji thangkha, 2 ghonta nango oro phainani. Norokno nugwi ang belai kha tongthokha je norok nasinglai tongkha tabuk. Chwng tangwi ma kuthumnai. Onek borok ano sao sir nwng bai malaina muchungo, kok salaina muchungo. Chini elakani biyalni kokrokno khwnadi. Protek elakani borokrok jotono ano sao, lama hamya, twi manya, nok manya, yakung yak manya, borokrok bhata manya, protek beparno naina chesta khaio. Local ni jara neta hinnairok, chini chairman je tongo, Niru Debbarma tongo, Santosh Debbarma tongo. Ang bumung khuimaya joto borokni, kwbangma chini adong tei adongjwk song samung tangnairok. Norok elakani bazar, lama, borokni biyalni kok jodi ano sakhe, ang norokni kam khlai rino. Ano je sajak kha je tabuk kwchangmani jora, amchai amchai borokrok ri kutung pai chum manya. Wngo abo hai. Ri kutung pai ang bo chum manya, tini ang ri kutung chumjak ya norok ang bo khwnai. Tini oro to borok kut chumwi phai, bini mo kutni dam wngya ya oro to 10,000 taka damni mo kut chumjak. Ang chumwi de paima, manya rang kwrwi. Norok bono swngnai di, kubui amo hai, borok montri hinwi no rang ya bwle. Montri kaisa position, sorkari khomota proyog khai borokni samung tangna bwsa. Montri, montri bo borok hai, montri manwi rang ya. Chini mo EM uncle Ananto, ano kaisa kut bo rwkha se ang montri phuru, a kut ni pai rwkha bo, mono nwng subui a kut bai swbai ma tangnai. Ang jobo tailor ro thang swngwi kha, sut bai kut bai sukna bagwi 7,000 taka sanjak kha, ang dur ba gari ya koi, ang ri kwcham chumui ya koi, swbai tang koi kha. To montri ma khamle. Abo jodi bini shirt pant kwtal chum thangya, montri swmai tangya hwnkhe tini montri manglak khamu. 7000 taka, 10,000 taka, onek borok thani, abo kom rang wngmano, kintu bigra borok thani, a rang bo onek asina muchung phano asina. Chini oro bukhuk song, borok samle Munda kok bujio, Kokborok bo bujio, Kokborok sao. Ringnai borok se kanjak. Borok hai borok rok jara rojgar khai chanai borok rok, borok bagwi ri kutung ba sari pangsa painani onek somoi abo onek kothin. Bini bagwi ang jokhon sajak je proitek ward o 10 jon, 10 jon de sanio, proitek ward o 20 jon khlaiwi borokno ri kutung baknani. Ang sao khe sari bakna nangnai, bwswk 100 ta bwswk bo sari sakhe. Okay, abo bagwi. Kintu omo khe mo maya nangnai bagwi mo chini kam ya. Ang naina muchungo. O elakani borok rok, lekha pora khaijak borok rok, sorkarni chakri jokhon kogo, o amchai borok sorkari chakri khaina nangnai. Oro jokhon twini problem tongo, twi oro ma phainai. Aro ang siya borok kha phaikha. Tabuk Bongaro tala rilai tongkha bung. A tala kukulok kha. Nongor twini kaisa problem. A tala kukulok kha. Tabo tala rijak. Abono tala ma phiyok lainai. Amtwi kheno tongwi maya se. Borokno twi kharina bagwi sorkar lokho lokho taka khorok khai ha khurwi twi kaikha. Tabuk aro pump operator, buini jaga borok bai pump operator khlaina hinwi tabuk tala rijak. Ano koyek din age jokhon abo sajak kha, ang sakha, secretary, director, engineer bai salaiwi, BDO song kok salai, abono chwng somadhan ma khe. Norok ang koinai, tini jara phainai rok. O amchaini biyalno norok ano ma phunuknai. Norok tini meeting wngjak, meeting phaikha, sari mankha, sari tlang thangkha, dulai bakjakha, dulai tlang thangkha, abo bai ni wngya. Ang tini Agartala ni durokni phaikha, Latha kolom borok bai malai kok salai ni bai. Ang oro phai khna bai tini chini oro kailai panda tongo, a kailai panda o se kwbangma borok thangwi. Emon din naidi, emon dino Latha kolom se program ma khainai, bujon kwrwi, kailai panda kwrwi, kuno bazar kuthumya, a dino phai no problem kok sa. Karon daily to Latha kolom borok bai simi solaiwi tong manglak. Bon bazar borok kok ma khnanai, Asam bari kok ma khnanai, joto amchaini borok kok chwng ma khnanai. Chwng thangnai din rogo nukha, montri rok sirwkya, montri no mokol phunuk rinai, samung phunuk rinai kha o elakani leader. Ang tini phaitwi kok sai ma bai. Sudu 5000 rang ridi, 10,000 rang ridi sanwi elaka bagwi chwng mungsa saiya. Aboni bagwino tamo Munda, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Reang, chwng buini dophani borok swk, tabukbo agwi thangnai. Tangwi chwng palni bagwi chwng sainai, chwng bekti simi se chwng sanai. Phung lai khe aro borok phaima nungnai tamo arthik sahajyo. Ani nono tini ang 5000 arthik sahajyo rwkha, koidin cholinai ne? Kintu nini ekta rubber bagan scheme jodi nwng thik thik bhabe khlai mankhe, te 25-30 bosor nwng buino twi samung nangwi nwng bwchai chai mankha. Are aswk advertisement ang aswk abono bwskang aswkwi sao. Fishery expert, BSc fishery porijak, sara Assam bari borok tikhlai di. Ek sapta lai khna borok tikhlai di malai ya. Montri se borokno rutugwi chakri ma risio. A odom jaga ta thangdi. Are norok se montri no sob somoi bereng tongna, sai tongna bai. Ang se rutuk ma risio. Ses porjonto Latha Kolokni khoroksa fishery expert mankha, bini beton ne 35,000 rupees. Rikha se. Montri rina muchungo. Tabukbo tinta post fill up khainai bai. Documentation assistant khoroktham tabukbo jogyota tongna borokni, kintu phai manai phaiya, phai sapaiya. Netarokni bisingtwi jodi ano saya, ang bahai khe rinai? Riphirijak ma bai swbai. Othocho salaio, borok bai bujokjago, ar sorkar chakri rimaya. Ang Saborina Debbarma rutugwi riphirigwi ma rwlai khe. Tabuk onek borok ang YouTube o boktita nugwi sanai, Gondasora borok, Dharmanagar borok sanai, sir chwng chakri se maya, chini aro borok tongo. Joto chakri Gondasora borok phaiwi Khowai o khaigwi maya, Khowai ni borok bo Gondasora khaigwi. 16,000 taka, 14,000 taka beton bai Khowai ni borok Gondasora chakri khaikai. Tamo bai aro mai chai tongnai, ar nok no bahai khe chaloknai. Takhuk chwng ma soborno nai, YouTube o rwkhe nai nai. Are, aswk chakri ni tongo hwnkhe, chwng Dharmanagar borok tang chakri bai Khowai ni bagwi. Khowai ni borok manna khlai, Khowai ni borok no rutuk bai. Ang sana naima obo se, montri no norok, nokni biyal ni kok, local leader rok bisingtwi muitu ma khlai. Tini khoroksa Keshav Debbarma wngkha thangkhai. Borok se Keshav Debbarma tabuk. Kochubari ni Keshav Debbarma bini bihik bai thanglaikha. Kuno ek somoi Tipra Motha khainani bagwi andolon no nokhortani bujakha bo. Ebong GB haspatal kwlaikha bo. Bini bihik tini ano kami sakani bwslani bagwi chakri de kaisa se bebosta wngno, sir ni thani kagoj yapharmani abo nwng ma mankha. Ano Keshav Debbarmani bwsla wngwi kebo kagoj yapharma ang muitu kwrwi. Ang sakha thangnai Tapos Debbarma no malainai, Tapos bwsai tongma ang kwrwi. Bo Tapos aswk rajniti kwrwng bo. A Keshav Debbarma bono sakha hindi sir ni ano thangnai. Bo sakha sir oro se phainai no sir bai thang malai. Tini ano le rinai sir saima Tapos. Nwng a Keshav no bar rwi khe ano phainai mano ba. Neta rok bo ma sanai. Norok nang tang de. Sir, Latha Kolok phainai nwng si tongo. Nwng Keshav Debbarma sai mano tini thangwi. Nwng sir no manya pangano, nwng khwna thangdi. Keshav bai tini bini kok khwnama to adha ghonta thangkha. Abo ang sai rok. Tamo ang kagoj ni khobor bo naharnai. Ar jokhon ang doptor sujug painai, Keshav Debbarmani bujakmani magna thangla, Animesh Debbarma, Keshav Debbarmani bwsla bagwi ang nainai. Bodolni bagwi bujago, ang ano chakri bujui tlangnai bai. Nong bagwi no, norok bagwi khlainai no, nong oro PMGSY ni sorok wng tongo. Chini ate thik sakai. O sorok agi tang phaiya bai. Tei kaisa tini oro bwsai sao. Tulashikhar Petramura. Ayang thang Santirbazar jora National Highway 44 koti taka khoros khe abo tam phukjak chini bai. Kamalpur bai Khowai asa jawa se khlai mani. Tang ya bai. Bo tini sa samnai gari. Ang sawa khe aro miya no secretary sao sir, it has already been approved. Pune o tongtwtwi PWD secretary hor 12ta o sao. Karon ang bono phone khe bo flight bisingo hor 12ta o thang bo sogwi kha. Pune sini ano sir, sir, nwng thuya kungkai. I want to tell you one thing that has already been approved. Ebong 44 koti taka khoroj khai Kamalpur bai Khowai phukjaknai. Yoba Kamalpur bai Khowai, Behala twibo phukjakha, Tulasibok twibo phukjaknai, Mungia twibo phukjakha, Aidanpur twibo phukjaknai. Yes. Abo Durai Sora thang paile. Animesh Debbarmano samung tangya hinwi oro borok ano hamya khlaina bagwi nukjagwi waisa busu sama khna. Animesh Debbarma phungnai kheno jonogon bagwi samung tangna. Bazar wngya, bazar wngya, phainai bazar wngya. Ebong Tulasibokni bazar committee arambo khai taklaini bosor kwtalo Champahoro bo Tulasibok slai phano teibo gorom bazar prai 5 koti taka boraddo wngkha, DPR everything complete. Ang Champahor borokno hambai yaphar. Borok jaga rina swngnai. Aro jaga riya khe khaine. Tulasibogo 10 koti takani motor stand sanction sokphaikha, tabuk jaga kutuklai manya. Ang koikha borok rokno, norokno sorkarni chakri phan bebostha khainai, sudu 2.5 gani jaga. Khowai o jemon motor stand no nukna Puran Bazar o, eki motor stand Assam rajyo prothom Tulasibogo se motor stand khainai. Tarpore Champahor phainai, Behala phainai, phaite phaite Ashanbari Bon Bazar jora sogwi. Tar Bon Bazar borok proshno wngnai. Tani kam se Tulasibok jini se. Ang norokno ma sanai. Montri ni para ni chuak nwngkhai no hor di borok onek borok kutuk bai. Ibo tang kun ye, ang phunukna muchung pai le. Ana elaka ang awarang phunukna muchung bai ro. Chuak nwngkhai se montri no kutuk, tang no kutuk, tang ni sanai. Abo no guria bormani hambai se. Guria manya tata borsin tei. Abo chuak nwngo, horo phego, montri no kutugo. Kintu a kutuknai rok, borok bagwi kintu tini samung nai tongo. Hai ang borok ano kutuk kha khe ang nasle bo hai. Nangmani bagwi jodi kutuk khai, ang abono grohon khainai ang samung khai. Bini bagwi Bon Bazar bo chwng plan khai tongo. Prai Forest Department o sakha, minimum 5 crores rang khorok khai Bon Bazar o chwng Bangladesh View Resort swnamna bagwi kaisa uddog nango. Bangladesh nai phaidi. Bangladesh naina muchungjaknai borok bo tongmani da. Aro hotel hainai, resort hinai, Bangladesh nahar tower swnamjaknai, tower saka kuchugo kai durni bai Bangladesh phano naiwi tongna sibung. Abo kaisa bebsa ni aro. So Bon Bazar Ashanbari borok bagwi Animesh Debbarma uansukya phiya. Normal tini 100 ta. Bon Bazar o botani Bon Bazar Ashanbari 16 tarikh o 500 jon bwrwi no ang thangwi sari bagwi aro 16 tarikh. Ta khaiya ni. Samung tangnani bagwi montri bo, MLA bo, daily phai bai, abo khe dukho hai. Office o samung tangna nangnai, bumuni amchai bo thangna nangnai, dol ni samung bo tangna nangnai. Abo bisingo jora jora latha kolok bo ma phainai, tini se lama naina kok tongmani. A lama hwnkhe ekdin phai nainai, tobe ang phainai. Santosh abo bo lamani kok rok sa. Yang highway ni simi. A lama no nainai ebong sure a lama tongnai. Proitek lama no chwng kaham tongna bagwi chwng chai tongnai. Ang kwbang kok sani, onek saisi kha. Ang sio chini bukhuk chong phaimani onek lerjak kha. Karon Tiprasa rok, Tipra mane chwng joro aro tongnai. Tiprasa rok chwng diboro mai chaya khe bisingo yong mano chini. A yong okhijak khe chwng okhio. Ha? Chwng mai rok bachainai, aboni bagwi ang kwbang kok sani tini chini je khlai khe chwng kaisa malainai hai khe jora jora meeting wngnai norok phaidi. Phai nong kok rok ano phai salaidi. Chwng joto palni samung tangnai, ang kwbang kok se bwswk samani ang kok mwthangkha. Jai Hind.